Abo kisu rajnitik nukha chwng je sorbonokha, aige chwngno dopha phal, dopha, dopha hwnwi tabok to boni tongmung alka. Bono chwng tabok joto sinikha. Bono chwng tabok joto srai srai bwle. Ke o chini amchaio bo haino kisu sorbonokhani dolo tak phano kwrwngnani muchungnai tongo. Tabok duita rai kosong paikha BJP o. Masa wngkha chini Protima Bhumik, tei masa chini Tiprasa thwi kusunai thangkha Patal Kanya. Hingke bono phano tabok kisu baksa age bwkha rwi chajakma ba, tabok phano bono yakai phaimaya kho bo hai borok tongo. Kintu bono joto selengkha. Joto Agartala thangnai o je 20 tarikh o boni loge o jara joining program, joining program hi bo aphuru saya, hai TPF ni kaisa program hi samani aro jotono bono kha thukjagwi bono yakamaya wngwi aphuru thangmani, kintu borok je onekta Tiprasa sara Tipra ni nukha ulta wngkha. BJP o si direct party no phalwi rokha borokni TPF. Haini bagwi tabok o chini kila amchaio kisu TPF chini takhuk bukhuk kisu bwkha udrum udrum tongo. Hingke bo bai malaiyani sobse chini youth rok bhumika kisa kwbang mananai, bo swba bo yang digi bahai tong, chwng borokno sosai ma tobonai. Tabok tong chwng chehara bo srai srai nuklaijak, boni je chehara bahai tongmani tung srai srai nukjak. Hingke omo hai jorao no chwng chini TPF phainai jara takhuk bukhuk sono chwng yak sosawi phaidi, chwng tabok thangsa bubagra si ekmatro khaima sinai, chwng kwbangma bugijak, o tak patalo bugijak khaimaya, chwngno thokok rokha, bibinno luk khai thokok rokha khaimaya, tabok ekmatro bubagra kaisa chwngno khaimanai. YTF bai TWF tei Tipra Motha bai songchajak kaisa meeting, oro joto swlaijak khe tini chwng naithok khe soba to chengya kho, haphano chengya jotono ready khlaijak. Tei current kwrwini bagwi chwng kisa belai tonglaikha. Para si boro? Kantiani. Kantiani. Tam bai phaikha? Gari bai. Youth ni program phaimani?